Honda Coba 500 4. Diluncurkan pada tahun 1971, merupakan motor sport kelas menengah yang menggabungkan desain klasik, performa handal, dan keandalan tinggi. Motor ini menjadi populer di kalangan pengendara di seluruh dunia dan menjadi ikon di dunia motor. Coba 500 4 menggunakan mesin 4 silinder segaris yang halus dan bertenaga, mirip dengan pendahulunya Coba 750 4. Motor ini memiliki desain klasik dengan tangki bahan bakar ramping, jok bertingkat, dan lampu depan bulat.